Nikong dang tajung salem ajak dangi abener, ibai Akashvani Kohima, 5 akur minute 50 nung asen Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger Lipok Tushi. Tongti osangtem, President Droupadi Murmu-i Criminal Code Bill asem, kobatem Indian Penal Code 1860, Criminal Procedure Code 1973 aser Indian Evidence Act 1872 tenüngtem melenshia amshitsü temelaba agütsüogo. Prime Minister Narendra Modi-i India nung lanurtemji linük ajungkettsü asoshi tongtishilem agir aser tembar tajungtibaji lir ta ashi. Aser Nagaland linük ajak nung Yisu Khrista asoba benjong Christmas kanga temulung ratsü keta mungogo. Tang osang tapensa agütsür. President Droupadi Murmu-i Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita aser Bharatiya Sakshya Bill küm 2023 asoshi temelaba agütsüogo. Iba Criminal Justice Bill asem ya taoba hopta Parliament nung pass sa liasü. Bharatiya Nyaya Sanhita küm 2023 ya Indian Penal Code, IPC 1860 melenzüka amshiba lir, aser iba ajanga ozüng anema inyaker asoshi temerenshi latettsü. Taoba mapang Criminal Procedure Code, CrPC 1973 aliba to, küm 2023 nungi Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita agi melenshia amshir, aser iba nung aibelener apuba yimyatem aser chiokba yimyatem tena lir. Indian Court nung kuli agütsüba mapatem ajayanga aliba Indian Evidence Act 1872 ya küm 2023 nungibo Bharatiya Sakshya Bill agi melenshia amshitsü. Iba temelenshiba den külemi FIR, case diary, charge sheet, judgment sheet tem ajak digitalize asütsü lemsatepa liasü. Bharatiya Nyaya Sanhita nung sendakloka tetsür tanur dak tashiyim inyakbatem anema ozüngji life imprisonment aser death penalty alitsü aser gang rape mapa inyakertem asoshi küm 20 tashi tebok dak mesüra masü tashi tebok dak ayutsü ozüngtem latet. India linük nung telung mapa inyakertemji ozüng anema inyakertem lir aser parnokji ozüngi melaba ama temerenshi alitsü ta President Murmu-i sa lemsatep. Prime Minister Narendra Modi-i ashiba agi India nung aliba lanurtemji linük yanglutsü asoshi tembar tajungtiba lir aser Sorkari lanurtem teyari agia küm 247 tashi nung Indiaji kenyongi terenlok aliba linük akümtsü nükjidong lir ta Modi sa ashi. Yashi New Delhi nung par kidang mener Christmas amungba tepela aser salem o lemsatepdang, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas mantra nung Sorkari amanger ta ashi. Modi sa ashiba agi Christmas ji Yisu Khrista asoba benjongmung lir aser iba anogo amungba den külemi pei taküm yanglushia amungtsüji tenüngdaktsü ta shisem. Aser asen India linük ajungkettsü asoshi Khristan lenir aikati timtem jenti arema inyakba otsütem bilemteta lemsatepa liasü. Yashi December 25 nung alima ajak nung Yisu Khrista asoba benjongmung mungogo. Nagaland nunga kanga temulung ratsü ka asen kümtetdakba Yisu Khrista asoba benjongmung mungogo aser tesem aika nung tekülem sentong aser sarasadem sentong agiogo. Dimapur nunga Dimapur District Auto Rickshaw Drivers Union-i ayonga Christmas amungba tamaitsü sentepi Aortem asoshi anepdang ti nungi nokongdang ka baji tashi free rickshaw rides agütsü liasü. Driver tem ajak agi 200 dak tali iba mapa nung shilem agia liasü. Phek District nungi Tenyuzumi Baptist Church, Saint Andrew Church aser Tenyuzumi Christian Revival Church iba asem lokteper combine sentep sentong Christmas anogo nung munga liasü. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima ajanga angatettsü. Yashi December 25, 2023 nü taoba mapang Prime Minister Atal Bihari Vajpayee asoba anogo nung Good Governance Day mungogo. Iba ya December 25 nung küm shia amunger aser iba anogo nung accountability, governance aser government dak sendak loka awareness sangdongba anogo ka lir. President Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar aser Prime Minister Narendra Modi parnoki naro bener aküm tetushi agüja Satvai Atal Memorial, New Delhi semdanga liasü. Defence Minister Rajnath Singh, Lok Sabha Speaker Om Birla, Rajya Sabha Deputy Chairman Harivansh, BJP National President JP Nadda aser aikati iba memorial semdanga liasü. Yashi nungi tenzüka, Ministry of Tribal Affairs-i ayonga Information, Education aser Communication Campaign ka koba Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyaya Maha Abhiyan den sendak lokba sentong tenzükogo. Iba sentong ya tribal groups tem nem sorkar schemes balala tem metetdaktsütsü nükjidong nung inyakba maparen ka lir. Iba sentong nung India linük nung aliba districts tem 200 aser tribal groups 22,000 tashi awajemtsü nükjidong lir. Iba maparen nung kinük kisang nung aliba ki ajak tonga inyaktsü tebilemba lir, aser iba maparen nungsa Aadhaar card, community certificate aser Jan Dhan account item amala agütsütsü, koba Ayushman card, PM Kisan Samman Nidhi aser Kisan Credit Card yangludang nüngdaker. Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya-i yashi MedTech Mitra launch sütsüogo, iba MedTech ajanga healthcare tem nung tajangzük tulu alitsü, aser iba ajanga MedTech industry, MedTech devices aser diagnosis tem temelaba aser tajungba akümtsü ta pai sa shisem. Dr. Mandaviya-i sa ashiba agi, India-i healthcare dak sendaka kanga junga holistic approach mapatem inyaker aser küm 257 tashi nung India ji healthcare tsütsü kanga terenlok aliba lima asütsü nükjidong lir ta lemsatep. Osangtema tongti osangtem ken lepshir. President Droupadi Murmu-i Criminal Code Bill asem kobatem Indian Penal Code 1860, Criminal Procedure Code 1973 aser Indian Evidence Act 1872 tenüngtem melenshia amshitsü temelaba agütsüogo. Prime Minister Narendra Modi-i India nung lanurtemji linük ajungkettsü asoshi tongtishilem agir aser tembar tajungtibaji lir ta ashi. Aser Nagaland linük ajak nung Yisu Khrista asoba benjong Christmas kanga temulungratsü keta mungogo. Tanü osang yangi atemer, asenoki Kohima Ao Baptist Arogo Choir-i tenüngsang ken atenba angashitsü.